makeup brand kaLungi Thabethe no-Ayanda Thabethe. Uyayiblenda ke, ndisebenzisa esa sponge ke ndisisebenzisileyo for ukufaka i-foundation yam. Ke ngoku ndifuna ukuyenza noko igqame kakhulu le concealer yam. Ndithatha laa concealer bendiyisebenzisileyo bendithe i-light kakhulu and ndiyayisebenzisa for uba ndenze noko ibe light kancinci, kodwa andifuni imovele endaweni enye i-foundation and i-concealer yam. Ndizosebenzisa ke ngoku le brush eniyibonayo yakwaBlack. Le brush yenzele uba ibe yi-strobing brush, kodwa ngenxa yoba ndiyayithanda ukuyisebenzisa xa ndifaka ntoni i-powder, ndiye ndisebenzise yona. Ndiyathanda noyisebenzisa xa ndenza okanye xa ndifaka ilentoza yam, i-highlighter yam. So into endingayenzanga kukubheyikha.